इस्नाउसिंग हुजिक अखोइगी यामना नुंगसिरेबा अखोइ मैतै चनु अथोइबी अहि तुजे चुंगी सोबरा असि मयामना निंगोन मसा मयामना युमदा लेरगा केरगा मौ नौना फजना लेजगदबा मतंग असिदा निंगोन मसा नुंगसिख्रेबा इनाउसिना अखोइ मयामगी तमक्तनी हाइना थवाइ पामुदेबगै मयामगी तमक्ता थोक्लेबा इनाउदगी वाफम अमनि खतंग तामिनसि कपकनो इनाउ कपकनो मा अखोइगी कुकीना लांदारकपा सिगा खांगबा ngamdabadagi इनाउसिना थोक्लेबसे येंबिउ इसिनाउ मयाम कपनो इनाउ अरोइबो इना मयामदा इनाउगी अफम थमगदबा हाइरो नुंगसिरबा इचन अथोइबी थौना फबी मैतै इमागी असेंगमा ममोमनी अखोइ मयामगी तमक्तने हाइना निंगोन मसा पिकलिबसेना थोक्लेबसे अरोइबो इना वाफम कै थमगदबा थम्बिरम खरा कन्ना हाइबि इमा ओइनासु खंबिरिबा उबिरिबदुमक ngaire असाफिना थोक्लेबसि इमा लेबाकी दमक्ता थवाइ असि अकीबा अमता लेतना सुमाइना थोक्चरकपने थवाइ असि लानगी दमक्ता थोक्चरकपने सिगे हाइना थोलकपा अमता नत्ते सिगे हाइना थोलकपा नत्ते लानसि बखोइना ngamjage इमा लेबाकसि बखोइना कनजगे हाइरागा थोलकपनि हाबसे सि वाफम जेमतंग थमजनिंगे होय होय याइ फरे कांगलै पाकना याइ फरे माइ पाकपो सोइबिउ तौरु तरबुदेबो पाखंमना चानबिरगा निंगुबा तौरुबा थबक खुदिमक्ता माइ पाकपो ओइरु ngasi khunngakpa leijariba koktrukta leijariba khoisinau khudingmakna mai bem oibiriba singda akhoigi nasa singi thauna hapina bagi damakta koktruk asna mating pambala bagi damakta ju nasa singni kolona khoiramjari amasung hantaki matang asida koktruk sida leiriba akhoigi sinau singje yamna ware yamna wabagi mati hainingai leite asumna tawdana akhoigi setnaba chanaba rung manungda areiba pot haiba mata thamamdana smaina loi pubigi basina cha sina thawai yamna nungaijade adubu smaina ima ibem sina smaina ubiduna mana hangbiba lakpase thamo yamna penjei iman angam mating singdana cha sina pangbibagi damakta nacha singna yamna haraujei penthokse adubu khangbiu smaina khaming operation lakpa matamda smaina khoigi mari leinaba che chang khatang pubiba khakna sadana leiriba khoigi koktuksi khoina tumbada setnaba sanaba ing idamda ingbagi jersey nungse pubigi basiti thawai nungaijade haina nasagi thamoidagi pendaba khara phongdoksari kapkano angang sing sigi hujik setnaba phi ama bawna thambiramdagi khutki muja bawna ningon masa sina akhoi myamgi tamak chongdhureini aduna haijegadabadi pot to pum matamda khatangdi khanda biramu thoklei ba singje kanagi tano asi katangdaina hainingi bawa famdi ado yam sang hairoge angang gisu pikli ba sahi so yam nori ba sahi 3 panda phajari ba angang ni sahi kunbo phadri ba angang ne ba oji akhoi myamgi tamakte ne thoklei bani ado atai dei haijara roige ado wari khara sanaraga akhoi su angama mateng khaji tang pangjeram ge lakchabani